Bore da, a chroeso i Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant, ar y 5 Sul yn y Garawys, sef Sul y Dioddefaint. Heddiw fe drown ein golygon tua chalfaria a'r groes. Ac heddiw ymunwn ag eglwysi, ar draws y deyrnas gyfunol ac Iwerddon, i weddio dros ddiwedd i'r rhyfel yn Wcrain. Byddwn yn gwleio canwyll ar ddechrau'n gwasanaeth, ac mae croeso i chi osod y podlediad hwn ar pos os hoffech chi o leio canwyll fel gwirbeithred o dystiolaeth a ffydd. I ymuno a'n gweddiau a gweddiau pawb sy'n deheu am heddwch yn Wcrain. Anerau'r brenin sydd ar dail, mae'r groesau llewyrch ar y blaen, ar hon y tal o bran o'r byd, ein bryd mae'r ffryd trwy aberth bryd. Ar ben y groes by'r ceidwad hwyw, trawan wydan o'i yslis fryw, a dŵr ac waed a ddaif yn llu, o'i glwyf a'i ef i'n golchi ni. O bren bendigau decaf bren, lle plygodd efeidd wyfol pen, mor deg yr wyt ath gang a'i gyd, yn goll can waed a chawdwr hyd. Ar fraichiau garw'r groes bren mawr, fe bwyso baiau'r byd i'r llawr, fe bren o fi'n i fath o lefas bailio uffern ofn ar bedd. I ti dragwy fel drian un, bron babob moredd yn gytun, mae bywyd yn dy groes a flwy, dy groes a nawr yw'n hamffros drwy. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom y nawr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheiso gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd.
dadnifol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigarhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Y colect ar gyfer Sul y Dioddefaint. Gweddiwn. Drigarocaf Dduw, a waredaist ac a chibais dy byd drwy angau ac atgyfodiad dy fab Iesu Grist. Caniatáu ni drwy ffydd yn ddoef, a ddioddefodd ar y groes, orfoleddu y nerth a'i fuddugoliaeth, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o'r 3 bennod o lythyr Paul at y Philippiaid. Ond beth bynnag oedd yn ennill i mi, yr wyf mwyn Crist wedi ei gyfrif yn golled. A mwy na hynny hyd yn oed, yr wyf yn dal i gyfrif pob peth yn golled, ar bwys rhagoriaeth y profiad o adnabod Iesu Grist fy arglwydd, yr un y collais bob peth ei fwyn. Yr wyf yn cyfrif y cwbl yn ysbwriel, mwyn i mi ennill Crist am cael ynddo ef, heb ddim cyfiawnder o'm heiddo fy hun yn seiliedig ar y gyfraith, ond hwnnw sydd trwy ffydd yng Nghrist, y cyfiawnder sydd o Dduw ar sail ffydd. Fy nod yw ei adnabod ef, a grym ei atgyfodiad, a chymdeithas ei ddioddefiadau, wrth gael fy nghyd ffurfio a'i farwolaeth ef, mwyn i mi, os yw'n bosibl, gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Nid fy mod eisoes wedi cael hyn, neu fy mod eisoes yn berffaith, ond yr wyf yn prysuro ymlaen, mwyn meddiannu'r peth hwnnw y cefais unau ar ei fwyn fy meddiannu gan Grist Iesu. Frodyr, nid wyf yn ystyried fy mod wedi ei feddiannu, ond un peth, gan anghofio'r hyn sydd o'r tu cefn ac ymestyn yn dair at yr hyn sydd o'r tu blaen, wyf yn cyflymu at y nod, i ennill y wobr y mae Duw yn fy ngalw i fyny ati yng Nghrist Iesu. Awn a chwerthin o'i
Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Ioan, gogoniant I ti o arglwydd. 6 diwrnod cyn y Pasg, daeth Iesu I Fethania, lle roedd Lazarus yn byw, y dyn yr oedd wedi'i gyfodi oddi wrth y meirw. Yno gwneithpwyd iddo swper, yr oedd Martha yn gweini, a Lazarus yn un o'r rhai oedd gydag ef wrth y bwrdd. A chymerodd Mair fesur o enaint gostfawr, nard pyr, ac yn einiodd draed Iesu a'i sychu a'i gwallt. A llanwyd y tŷ gan bersawr yr enaint. A dyma Judas Iscariot, un o'i ddisgyblion, yr un yr oedd yn mynd i'w fradychu yn dweud, pam na werthwyd yr enaint hwn am 300 o ddarnau arian a'i rhoi'r clodion. Ond fe ddwedodd hyn, nid am fod gofal ganddo am y clodion, ond am ei lleidir ydoedd, yn cymryd o'r cyfraniadau yn y god arian oedd yn ei ofal. Gadlonydd iddi, meddai Iesu, mwyn iddi gadw'r ddefod ar gyfer dydd fy nghladdedigaeth. A mae'r clodion gyda chwi bob amser, ond nid wy fi gyda chwi bob amser. Dyma Efengil yr arglwydd, moliant I ti o Grist. A llanwyd y tŷ gan bersawr yr enaint. Rhan o'r drydydd adnod o'r 12fed bennod o'r Efengil yn ôl Sant Ioan. Mae'n rhyfedd fel mae aroglau yn gallu dod ac atgofion yn ôl I ni. Mae gan aroglau y gallu rhyfeddol I oglais y synhwyrau ac I symbylu'r cof. Aroglau cryf, aroglau melys, aroglau persawrus. Mae rhai aroglau sy'n gallu gwneud I ni deimlo'n gartrefol yn syth. Maen nhw'n dweud os ydych chi am werthu tŷ heb fawr o ffwdan, yna fe ddylech chi bobi bara, neu wneud caffetier o goffi ffres awr neu ddwy cyn i'r darpar brynwyr alw heibio I edrych ar y tŷ, fel y llenwyr y tŷ ag aroglau cartrefol. Yn ôl pob sôn, mae'r aroglau hyn yn cynorthwyo'r darpar brynwyr I deimlo'n gartrefol yn syth ac I ddychmygu ei hunain yn byw yn y tŷ hwnnw. Wn I ddim faint o wirionedd sydd yn hynny o beth. Ond gwn erbyn heddiw bod dipyn o werthiant ar gynhwyllau persawrus a theclynnau eraill sy'n llenwi'r tŷ ag aroglau melys. Bellach, mae modd prynu cynhwyllau gydag enwau ffansi megis ewin y môr, gryg y mynydd, awel y bore, machlyd hael ac yn y blaen. Enwau awgrymol sy'n addo i'r prynwyr y bydd aroglyganwyll wrth losgi yn ei tywys trwy ei dychymyg I lan y môr neu I ben y mynydd neu ddychmygu toriad gwawr. Marchnetir y cynhwyllau bersawrus hyn fel ffordd I helpu bobl ymlacio ac I lenwi tŷ ag aroglau melys a chartrefol. Wrth I ni feddwl am ein darlleniad o'r Efengil heddiw, mae'n ddiddorol nodi y ffordd y mae Ioan yn tynnu ein sylw at bersawr yr enaint yn llenwi'r tŷ, fel bod arogl y persawr yn fyw yn ei gof. Trwy gofio'r arogl, mae'n cofio gweithred feiddgar a ffrydferth Mair wrth iddi eneinio traed Iesu ar enaint costfawr. O blith y 4 efengylydd, Ioan yw'r un sy'n dieddol o rhoi I ni y manylion lleiaf mwyn creu golygfeydd byw i'n denu ni y darllenwyr I fod yn rhan o'r olygfa. Ac mae'r olygfa yn yr Efengil heddiw yn un gartrefol, ond eto mae'n olygfa sydd yn ein hysgwyd ni, sy'n gwneud I ni deimlo chydig yn anghysurus, golygfa sy'n troi ein meddyliau tua'r groes a dioddefaint Iesu yw hon, ynddi fe gawn gyfeiriadau at farwolaeth a chladdedigaeth Iesu, ynddi hefyd cawn gibolwg o wir natur Judas Iscariot, a'i drachwant am arian a'i barodrwydd I fradychu a'i arglwydd. Roedd Iesu a'i ddisgyblion ar ei ffordd I Jerusalem I gadw gwyl y Pasg, ac yr oedd Iesu yn llawn ymwybodol o'r groes a oedd yn aros amdano yno.
Roeddent wedi cyrraedd cyffiniau Jerusalem a phentref o'r enw Bethania. Yno, roedd ganddo gyfeillion agos y mynwesol yn byw, sef Martha, Mair a Lazarus, enwau sy'n hen gyfarwydd i ni. Fe wyddom fod Iesu a'r tri hyn yn gyfeillion agos oherwydd fe wyddom fod Iesu wedi iddo glywed am farwolaeth Lazarus wedi dechrau wylo. Hefyd, mwy na thebyg, dyma'r Martha a Mair a glywwn ni amdanynt yn Efengyl Luc pan yr oedd Martha yn brysur yn gweini ac yn cwyno wrth Iesu bod Mair yn pallu tynnu ei phwysau a'i chynwrthwyo. Os cofiwch chi, ateb Iesu oedd Martha, Martha, yr wyt yn pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau. Mair sydd wedi dewis y rhan orau. Yma eto Martha oedd yn gweini ar Iesu. Felly dyma gyfeillion oedd yn adnabod ei gilydd yn dda, yn gyffyrddus yng nghwmni ei gilydd. Fe allwn ni ddweud ei bod yn ffrindiau mynwesol i Iesu, a does dim syndod felly bod croeso i Iesu ei ddisgyblion i aros yn ei cartref ar y ffordd i Jerusalem. Ond tra'n swpera, dyma Mair yn cymryd mesur o enaint costfawr, nard pur, ac yn dechrau neinio traed Iesu ac yno sychu'r enaint a'i gwallt ei hun. Ar yr un llaw mae'n weithred yn isgwyl, mae'n weithred ddiangen, mae'n weithred sy'n codi embaras a chywilydd ar bawb arall oedd yn bresennol. Nid oedd Iesu wedi gofyn i Mair wneud y fath beth. Yng nghyfnod y Testament Newydd, byddai gwas bach yn dod i olchi y dwst ar baw o draed a dwylo a gwestai, a byddai'n dod i mewn i'r tŷ cyn iddynt eistedd am bryd o fwyd. Ond roedd golchi traed ag enaint costfawr yn rhywbeth hollol ddiangen, ac i wneud y weithred hon yn fwy a fler, yn hytrach na sychu'r traed a thywel, fe ddefnyddiodd Mair ei gwallt ei hun. Does dim syndod bod rhai o'r cwmni wedi meddwl bod y weithred hon yn un wastraffus ac i raddau yn gywilyddus. Ar y llaw arall, mae'r weithred hon o eiddo Mair yn weithred brydferth a hyfryd. Mae'n weithred sy'n dod o'r galon ac o'i chariad tuag at ei harglwydd. Cymerodd Mair y peth mwyaf costus oedd ganddi, y peth mwyaf drydfawr, a heb feddwl ddwywaith am y gost na'i gwerth, fe ddefnyddiodd yr enaint i olchi traed Iesu. Fe welodd Iesu y weithred hon fel gweithred o garedigrwydd a chariad, Mair yn ei eneinio yn ei thu ei hun, oherwydd gwyddau, na chai hi'r cyfle eto i eneinio ei gorff cyn ei gladdu ar ôl y groeshoeliad a'i farwolaeth. Fe gawn Iesu yn dihongli ei gweithred trwy ddweud i'r rhai oedd yn ei dirmygu, gadlonydd iddi, mwyn iddi gadw'r ddefod ar gyfer dydd fy nghladdedigaeth. Mewn sawl ystyr, yr oedd Mair wedi manteisio ar y cyfle hwn i gyflawni ei dyletswydd olaf, oherwydd mai dyma byddai ei chyfle olaf. Fel y gwyddom, y byddai Iesu yn cael ei gladdu ar frys, mewn bedd menthyg, heb unrhyw ddefod na seremoni. Ond yr oedd Mair wedi deall y gwirionedd mawr, mae y byw sydd angen caredigrwydd pobl eraill, nid y meirw. Yng ngweithred Mair, fe welwn ni weithred o garedigrwydd anghyffredin, gweithred a oedd yn dod yn syth o'i chalon, gweithred feiddgar a manteisiodd ar y cyfle i weithredu'n syth. Fel dywed un diwynydd wrth fyfyrio ar y darn hwn o'r Efengyl, sawl gwaith dyn ni wedi meddwl gwneud cymwynas ar rhywun arall, neu feddwl gweithredu ar bydd rhywun arall, ac yn hytrach na gweithredu'n syth a dilyn ein greddf wedi aros i feddwl dros y peth, ac wrth aros a gorfeddwl wedi colli'r cyfle i weithredu ac wedi difaru. Roedd Mair wedi dilyn ei greddf, wedi dilyn ei chalon ac wedi gweithredu'n syth, ac oherwydd hynny, mae ei gweithred o garedigrwydd fel persawr yr enaint, yn llenwi'r tŷ ac yn mynd allan i'r byd. Mae caredigrwydd yn esgor ar garedigrwydd,
ac mae'r weithred o garedigrwydd lleiaf yn gallu meddwl y byd i rywun arall. Ni ddylwn ddiystyru y pwysigrwydd o ddangos caredigrwydd pan ddaw'r cyfle i'n rhan, ac ni ddylwn oedi wrth weithredu. Mae gweithred Mair yn dangos i ni y dylem fod yn feiddgar yn ein caredigrwydd tuag at eraill. Yn yr Efengyl fe welwn ni hefyd agwedd sy'n wrthwynebol i hyn yng nghymeriad Judas Iscariot. Tra oedd Mair yn barod i ddefnyddio yr enaint costfawr i olchi traed Iesu, yr oedd Judas yn gyndyn, yn gybyddlyd ac yn rachwantus. Dyma ddyn a oedd yn gwybod pris ariannol popeth, ond yn gwybod gwerth dim. Yn hytrach na gweld yng ngweithred Mair garedigrwydd a chariad tuag at yr arglwydd, fe welodd Judas wastraff arian. Fe welwn ni hyn yn ei gwestiwn iddi, pam na werthwyd yr enaint hwn am 300 o ddarnau arian a'i rhoi'r clodion. Un yn cuddio a'i drachwant ei hun o dan gochel a'i ffug o'n syrn am y clodion, yr oedd Judas. Roedd yn gofalu mwy am y gwastraff o arian nag oedd am ofal o'r clodion. Petai ef wedi cael y cyfle i werthu'r enaint, ni fydde'r arian wedi mynd at y clodion, ond byddai wedi mynd i blio a'i nith ei hunan. Cofiwn fod Judas yn ddigon parod i fradychu ei arglwydd am 10 darn arian ar hugain, heb feddwl ddwywaith amdano. A'i awydd oedd troi y persawr melys a oedd yn llenwi'r tŷ yn chwerw a dibrisio gweithred Mair. Ond yr oedd Mair unwaith yn rhagor wedi dewis y rhan orau, ac nid oedd hyd yn oed synigiaeth, chwewrder na thrachwan Judas yn gallu dwyn hynny o ddiarni. Yr oedd ei gweithred feiddgar a nisgwyl a diangen o garedigrwydd tuag at ei harglwydd yn dangos cyflwr ei chalon a'i chariad dirodres tuag ato. A dyna lle y mae caredigrwydd yn dechrau bob tro, yn y parodrwydd i weithredu ar rhan ac ar bydd rhywun arall, nid trwy bwyso a mesur cost y weithred, ond yn y parodrwydd i weithredu. Yn y weithred seml, brydferth a beiddgar Mair yn eneinio Iesu ar y ffordd i'r groes, fe welwn ni yn fwy eglur caredigrwydd a chariad beiddgar Crist ei hun tuag atom ni, wrth iddo dringo'r groes, a rhoi ei einioes gwerthfawr drosom ni. Mae ei gariad y berthol ef, fel persawr yr enaint, yn llenwi'r tŷ, yn llenwi'r eglwys, yn llenwi'r byd. Amen. Credo Nicea. Credwn yn un Duw, y Tad yr holl alluog, gwneithurwr nef a deiar, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithur, yn un hanfod ar Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Ein mwyn ni ac ein hiachawdwriaeth disgynnodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn, ac fe gwnaed yn ddyn. Fe groeshoelwyd drosodd am Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe claddwyd, atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau ac esgynnodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddy heilawr Tad, a daw drychefn mewn gogoniant i farnu'r byw ar meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio'r Tad a'r mab, ac ynghyd â'r Tad a'r mab a gyd a ddolir ac a gyd o goneddur, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn ni'n bedydd ar myddeiant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Heddiw, Sul y Dioddefaint, gofynnir i ni ymuno ag eglwysi ar draws Gymru, Lloegr, yr Alban ac Iwerddon i weddio dros Wcrain.
Am ddiwedd fydd i'r rhyfel, a thros bawb sydd wedi cael ei effeithio gan y brwydro a'r bomio. Dros yr heriaid yn garol, dros y bobl a ddadleuolwyd, ac aelodau o'r teuluoedd sydd wedi cael ei gwahanu oddi wrth ei gilydd. Bellach y mae enwau llefydd oedd gynt yn ddieithr i ni megis Mariupol, Kharkiv, Lviv, Kiev ac ardal y Donbass a'i trigolion yn enwau sy'n cyfarwydd i ni, a'i storiau torcalonus o bywydau wedi chwalu gan rhyfel. Ddiw'r holl bobloedd a'r holl genhedloedd, a greodd bopeth byw ac sy'n anadlu, yn unedig ac yn gyflawn, dangos i ni ffordd tangnefedd, dy bresenoldeb di, arglwydd cyfiawnder, gwrando ein gweddi. Codwn bobloedd Ukraine a Rwsia atat, pob plentyn ac eidolyn, pob gŵr a gwraig, pob mam a thad, arglwydd cyfiawnder, gwrando ein gweddi. Dyheuwn ym yr adeg pan y caiff arfau rhyfel ei troi yn sychau ar y dyr, pryd na fydd cenedl yn codi cleddyf yn erbyn cenedl. Arglwydd cyfiawnder, gwrando ein gweddi. Codwn ein llais atat am heddwch, diogela'r rhai sydd ond yn dymuno ac yn heiddi byw mewn diogelwch. Arglwydd cyfiawnder, gwrando ein gweddi. Cysur ar rhai sydd mewn ofn am ei bywyd, a bywyd a'i ceraint. Bydd gyda'r rhai sy'n galaru. Arglwydd cyfiawnder, gwrando ein gweddi. Newid calon y rhai sy'n mynnu trais a gwrthdaro, a rhoi arweinwyr y doethineb sy'n arwain at heddwch. Arglwydd cyfiawnder, gwrando ein gweddi. Ennyn yno mor newydd gariad tuag at gymydog, ac angerdd dros gyfiawnder, a chydnabyddiaeth newydd fod gennym ni gyd rhan i sicrhau heddwch yn ein byd. Arglwydd cyfiawnder, gwrando ein gweddi. Greuawdwr pawb, cliw ein gweddi, a thirda heddwch, gwna ni'n gyflawn. Amen. Dewi.
Y mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn yw rhoi ein diolch a'n clod. Y gwir ar bywiol Dduw, ffynhonnell bywyd yr holl greadigaeth, gwneithost ni ar dy ddelw dy hun. Rho'n ddiolch i ti bob amser ac ym mhob lle trwy Iesu Grist ein harglwydd, a'i darostyngodd ei hun ar wedd dynion, gan fod yn ifedd hyd angau ar groes. Fe'i dyrchafwyd oddi ar y ddeiar, fel y tynnau bawb at o ef ei hun. Felly, gydag yngylion ac archyngelion a holl gwmpaeni'r nef, molwn dy enw gogoneddus. Ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd, trwy wrando ar eiriau yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbynies i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wyn fededig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch.
cyflwynaf i ti fy enaid am corff, gan deir ewellusio bod yn un a thyn wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwna fy hun yn un a thi, cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i'w ef, a'i gariad sy'n dragywydd. Arglwydd Iesu Grist, dysgais ni yn gymaint ag i ni ei wneud i'r lleiaf o'n brodyr yn chwiorydd a gwnawn hefyd i ti. Dy roi ni'r ewyllus i fod yn weision i eraill, fel y bios ti yn was i bawb, a rhoi dy fywyd a marw drosom, ond sy'n fyw ac yn teyrnasu yn awr ac am byth. Amen. Gariad, pwy a'i treitha, anchwiliad, wyod i wef, dyma gariad i'w ddymderoedd, bydd nith raidd ianedd a nef. Dyma gariad, bwyd fy henaid, bethau gwael a llawr, dyma gariad naim gani anabyddol wynfyd mawr. Ymlochesaf yn ei glwyfau, ymgysgodaf groes, am ddigrifaf yn ei gariad, cariad mwy na hwn i does, cariad lletach i'w na'r moroedd, uwch na'r nefoedd hefyd i'w, am ddiriedad dragwyhol, ananfaidrol gariad Duw. Gweddiwn am fendith Duw. Bydded i'r Crist croeshoeliedig a'ch tynnu ato ef ei hun sy'n sylfaen ddiogel ffydd yn gynhaliwr cadarn gobaith ac yn sicrwydd maddeuant pechodau, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.